Bara ala kâ, iri ti mbi ayeke Justin. Mbi ti sara tënë na ndö ti examen ti santé na arrivée ti mo na Australie. Si tënë mo si na Australie, mo yeke commencer école ti manda yanga ti anglais. Zia amolenge ti mo na école nga e gi kua. Si tënë mo pensé mingi, il faut mo zia pensé ti mo so na mbage, e ye kue aduti nzoni. Singo ti mo na Australie, patron ti mo ayeke sara rendez-vous na mo titene mo baa docteur so ayeke iri ni monganga. Na Australie ayeke iri ni GP. GP ni ayeke general practice. So adocteur so ayeke baa ndo na ya ti communauté. Même si tere ti mo aso ape, ayeke très important mo na amolenge ti mo kue ague baa docteur ni titene docteur ni abaa lege ti soigner ala na vaccin, e ti sara examen na tere ti ala. Et puis ayeke très important aussi na Australie titene mo asara aye ni kue na tere ti mo ti régler dutingo ti mo na Australie. Mo yeke wara infirmière ti réfugié so ayeke aider mo na mbage ti docteur GP, visite ti santé na mbeni aye so ayeke gue na mo. La infirmière ti réfugié ayeke sara rendez-vous na mo e na famille ti mo, e na ayeke aider mo ti expliquer mbage ti santé ou service mo ye ti hunda. Infirmière ayeke gue na mo na rendez-vous ti docteur ou spécialiste jusqu'à mo wara nzoni santé. A-infirmière ni ayeke azo so ayeke hinga na ndö ti santé mingi na Australie. Ala yeke expliquer na mo na nzoni mbage ni e sioni mbage ni jusqu'à mo yeke hinga ni kue oko oko. Gba ti azo aga na santé nzoni ape parce que na kodro ti ala nzoni soignement ayeke daa pepe. Mauvaise santé ayeke ga si tene mo te nzoni kobe ape. Mal vie na ngu ti saleté. Azo ayeke wara mal santé na temps ti guerre. Famille ou frère ti mo agirisa na temps ti guerre. Droit ti a-humain abusé. Ambeni azo asara a-examen ti ala ti sida, kota-koro e malaria, kobela ti ngungu avant ala si na Australie. Gba ti azo awara traitement, ye so na vaccin pour rougeole, grippe, maladie ti le ti docteur ti mo ayeke na copie ti santé ti raccord na première visite ti mo ti baa docteur ti Australie. Avant mo ga na Australie, ayeke sara examen na tere ti mo 2 ou 3 mois passés. Ni laa si tene mo ga na Australie ge so, adocteur ti ge ayeke hunda mo na tere ti résultat ti examen so mo sara na kodro kâ. Et puis adocteur ni ayeke sara mbeni examen na tere ti mo ge si tene ala hinga santé ti mo ayeke nzoni. Et puis si tene a aider mo nga si tene apeut ti soigner mo si tene mo duti nzoni na ya ti kodro ti Australie. Ndali ti nyen mo ye si ayeke nzoni si tene mo sara examen na tere ti mo si na temps so mo si na Australie? Ayeke étape so ayeke très important si tene mo asara examen ti mo na temps so mo si na Australie. Parce que adocteur ayeke sara examen ni ti baa ambeni amalade ayeke daa ayeke hunzi na tere ti mo kâ, mais mo yeke hinga ape. Ni laa ala ye ti sara ni si tene ayeke fa ni yo si tene asoigner mo lege oko. Ti tene awara signe ti malade na tere ti mo, docteur ayeke mu na mo nzoni examen ou traitement ti malade ni. Ti tene quand même traitement ni ti tene a stopper amalade so aye ti sara mo so, ti tene mo na famille ti mo na amolenge ti mo kue aduti na bonne santé. Et puis a-infirmière ti réfugié so ayeke aider ala ti sara lettre na ala ti tene atokua ala na aspécialiste so ayeke baa ndo nzoni ti tene asoigner tere ti ala na ye so ayeke sara ala na tere ti ala. Nyen laa examen ti santé ayeke impliquer na azo? Examen ti santé ayeke impliquer ti tene azo so kue ayeke ga na Australie, donc ayeke sara examen na tere ti ala kue. Na amolenge kue, examen so ayeke gue na 1 heure ou bien plus. Donc adocteur ni ayeke hunda ala titene mo na hunda na mbage ti santé ou bien examen ti physical ni na tere ti mo, ayeke gboto mene na mbage ti mo kâ, titene abaa lege ti mene ti mo. Et puis ayeke mu na ala aye so vaccin, ayeke kpo ala na vaccin. Et puis ayeke mu ino ti ala nga na puru ti ala titene ague sara examen ni. Docteur ni ayeke hunda ala titene mo zo so ana question titene mo ye ti répondre na ni. Donc mo yeke duti libre titene mo hunda docteur, et puis docteur ayeke aider mo na ye so mo yeke hunda lo daa. Titene mo si na Australie, donc rendez-vous ti mo na docteur ayeke duti mingi, ayeke duti mingi titene mo gue kâ, titene docteur asara examen na tere ti mo. Première visite ni, donc ayeke sara examen na tere ti mo. Et puis deuxième visite ni, donc mo yeke gue kâ, docteur ayeke tene na mo titene awara malade na tere ti mo, ou bien mbeni ye ayeke daa titene docteur ni ayeke expliquer na mo. Et puis nga docteur ni ayeke discuter na mo titene akpo ala na vaccin titene tere ti ala duti propre na ya ti kodro so. Donc ni laa ayeke hunda ala, donc ayeke sara rendez-vous ni mingi titene ala gue baa docteur. Et puis titene ala na hunda na par rapport na ye so ayeke sara ala na tere ti ala, donc ala peut ti hunda docteur, docteur ayeke aider ala na ye so ayeke sara ala. Titene docteur akpo ala na vaccin, donc il faut ala hunda docteur titene lo za date ti vaccin ni na ya ti kete carnet ti mo so ayeke jaune ti vaccination. Donc hunda docteur titene lo za date ni kâ titene mo bata ni nzoni. Nyen laa ayeke nzoni titene akpo ala na vaccin? Oko ni, donc titene azo kue na Australie ayeke kpo ala na vaccin titene abata tere ti mo nzoni na ti ti amaladie so ayeke na ya ti gbata so. Et puis ayeke aider nga na ya ti communauté ti Australie. Na mbeni mbage, titene mo kpo molenge ti mo na vaccin ayeke aider mo titene mo za molenge ni na école. Donc titene molenge ni akpo lo na vaccin ape, donc azo ti école apeut ti ida molenge ti mo aduti na ya ti école ape. Et puis encore, donc azo ti école ni ayeke hunda titene lettre, docteur amu na ala lettre ti vaccination ni titene ala baa ni atene molenge ti mo aprotéger awe na vaccin. Et puis encore na mbage ti gouvernement ti Centrelink. Donc titene akpo molenge ti mo na vaccin ape, donc pata ti molenge ti mo ni ayeke diminuer. Donc mo yeke wara pata ti molenge ti mo ni kue pepe. Nyen laa aye titene mo ga na ni na ti ti mo? Donc il faut, ye so aye na ti ti mo ayeke carte ti santé so ayeke iri ni Medicare card, ou mo mu gi numéro ni mo gue na ni so titene mo na ni. Et puis encore aye titene mo ga na ye so kete carnet ti vaccination ni. Donc titene mo na ni, mo gue na ni kâ titene abaa. Et puis encore mo ga na papier ti médicament ti mo. Donc ti médicament, histoire ti mo kue ti médicament, il faut mo ga na ni na ti ti mo. Et puis na kete carnet ti santé titene mo na ni, aye so kue ni laa, titene mo gue na place ni ti sara mbeni examen ti test ni, ayeke hunda mo titene mo fa na adocteur ni titene ahinga aza ni na ya ti ordinateur titene a aider mo na ni. Nyen laa ayeke sara titene asara examen na tere ti mo? Donc docteur ayeke hunda mo titene mo gue kâ encore mo baa, sara rendez-vous na mo titene mo gue na docteur ni. Et puis titene awara malade ni ayeke gi lege ti sara soignement ti malade ti mo ni. Et puis ti baa ambeni alege so titene ayeke aider mo na ni titene asoigner aye so kue awara na ti tere ti mo. Et puis il faut mo girisa ape, donc na temps so mo si na docteur, mo hunda docteur titene asara mbeni rendez-vous, titene docteur ni amu na mo copie ti rendez-vous so asara na mo ti devant. Et puis mo bata ni na ti ti mo titene mo girisa pepe. Donc aye so ayeke iri ni secret. Secret ayeke nyen? Donc secret ni titene mo gue na docteur. Donc aye tene amalade ti mo so, aye so kue mo yeke discuter na docteur. Donc docteur apeut ti tene ni na mbeni zo pepe. Donc docteur ni ayeke bata ni gi entre mo na docteur ni. Donc ni laa atene, donc na Australie kue na adocteur so kue mo yeke gue ti baa ala so, il faut mo sara mbeto ape. Ye so ayeke sara mo, mo tene na docteur ni kue, et puis docteur ni ayeke bata ni même na famille ti mo wala mama ti mo, ita ti mo, ngambe ti mo. Donc docteur ni apeut ti tene tënë ti ye so ayeke sara mo pepe na zo ni. Donc ge so, donc azo kue ayeke ga na kodro wande, donc gba ti azo ahinga yanga ti anglais pepe. Donc ni laa si tene asara mbeni, gouvernement asara mbeni facilitation ni si tene a aider azo so ahinga anglais na ya ti kodro so ape. Donc si tene mo si ge so et puis ye awara mo, donc mo tere ti mo ayeke so ou bien mo ye ti sara tënë na mbeni bureau ou bien tongaso, mo hinga ti sara communication ape. Donc il faut mo gue na mbage ti a-interprète. Interprète ni ayeke azo so ahinga yanga ti mo, ti kodro ti mo. Donc mo iri numéro ti téléphone ti interprétation. Donc azo ni ayeke diriger mo titene a iri zo so ahinga yanga ti kodro ti mo titene asara tënë na mo ti aider mo. Et puis na mbage si tene tere ti mo ayeke so, donc mo sentir mo yeke mal santé. Donc il faut mo duti na yanga daa pepe. Donc mo sara mbeto atene mo nyen laa mo yeke sara. Il faut mo iri, mo mu appareil ti mo, mo iri zo ti kua ti mo, patron ti mo. Mo iri lo, donc mo sara tënë na lo atene tere ti mo ça va ape. Donc zo ni apeut ti iri docteur, ayeke sara rendez-vous na mo titene mo gue baa docteur titene asoigner mo. Donc ni laa azo ti Australie ni aye titene a aider ala na afacilitation kue titene tere ti ala duti nzoni et puis ala sara mbeto pepe. Il faut ala sara communication na patron ti ala lakue lakue titene ala hinga ye so ala peut ti sara ape.